Awe mi kier a papia tocante di algo cu ta hopi importante y mi ta kere cu e no ta algo cu ta wordo treci hopi dilanti. E ta e situacion di e living mates nan, e personanan cu ta bini, hende ta busca nan, hende local ta trece nan di afo, nan ta bin kinan nan biba pa traha den e casnan, den e diferente hogarnan di nos residentenan, ciudadanonan. Y nan ta bin haci trabou na manera nan ta wak pa e muchanan, nan ta bin pa haci limpi. Y mi kier a trece, mi kier a trece esaki dilanti pasobra mi kier a concientisa e pueblo di diferente situacionnan cu ta sosodiendo cu e personanan aki. Ta asina cu tin 4705 permiso actualmente a wordo saca pa e personanan aki y lamentablemente tin diferente situacionnan cu e personanan aki ta wòrdu abusá. I mi ta bisa esaki pasobra e ta manera tin un sklabitut moderno. I mi ta kere sigur sigur ku anos ku ta kinan na Aruba den aña 2021 esaki ta tipo di kosnan ku sigur sigur no ta aseptabel. Si ta un di e kosnan ku ta sosodiendo ta ku e hendenan aki ta bin traha, kòrda bon nan ta hendenan humano, nan ta vulnerabel. I nan ta bin djafó, nan no tin famia, nan no tin yun hende pa rekurí na dje ora tin kosnan ta sosodé nan. Anto kiko ta pasa ora aki? Bo ta haya ku nan ta den e situashon aki i nan ta wòrdu nengá nan derecho di pago, nan no ta haya e overtime pagá, nan no ta haya nan dia liber, nan no ta haya nan dia di vakansi. Anto mi ta bisa, tur e kosnan aki ta hankrá den lei. Den nos arbeidsverordening, den artíkulo 23, Bo ta haya ku tur esaki ta wòrdu spliká i tambe tur esnan ku ta buska e personanan aki di afó ta wòrdu spliká na dao tur e voorwaardennan ku tin di A te ku Z riba e derechonan ku e personanan aki tin i lamentablemente esaki no ta sosodé. Anto esaki ta algu ku ami ta lamentá masha hopi mes, pero e personanan ku ta e werknemernan mester sabi tambe ku ora si un keho bin dilanti ku e personanan aki tin nan derecho ankrá den lei i ku tin konsekuensianan tambe pa e personanan ku ta abusá. Pasobra esaki ta algu ku sigur sigur ta hopi kondenabel i no ta aseptabel bou di ningun tipo di hustifikashon. Pasobra mi ta kere tambe ku e lei ta stipulá bon kla ku e hendenan ki tin derecho nan ta hopi vulnerabel. Hopi di nan ta wòrdu he blackmail pa bisa e kos manera ke ta ku si nan bai bisa algu sigur nan ta pèrdè nan permiso, nan ta nan ta menasá nan ku nan lo manda nan bèk nan nan pais i mi ta kere e tipo di situashonnan e tipo di kondishonnan aki e tipo di preshon aki riba e hendenan aki ta sigur sigur e no ta aseptabel i mi ta kere ku anos Siendo un cultura, siendo un pueblo cu a wordo forma door di e diferente streamsnan, si bo kier yam'e asina, diferente paisnan cu a bin hunto, inmigrantenan cu a bini, nos tur tin un mezcla den nos. Y sigur sigur e sabor latino ta den hopi di nos.